kasi se nanda ya tesala dunya Allahu akbar dunya yo abrato sayama abrato late ma fe yo ala ki son kan kenela Fanta de bona muri Fanta bon yo abra ke fe aken ne fe na ko ka abrato ma Fanta ma be fe ama be fe Fanta ma be Fanta to nama Racha ma fe muri ka muntu ama yo yesau kala ku jibaro ala yo ki son kan ate be fanyi chef na mademe na client si muri ta fonye Fanta sadi kasara bele ne bra dunga Fanta abrake jite mendi Fanta ninka foko na nya fina Fanta asayali la ilaha illallah dunya wai ala muri ta Fanta na to saya ma fi kasi wallahi muri ni ma fonye difa Fanta sonja mella ninka abrake tieli mendi ko abrato am marima abrato am muri atuna ma fi ifuna makasi doni Fanta abrato saya ma fi yo ko ansa amo sabale delege amo saba ko kanye frasi to ika ko kwa norgo bele asimi ko ita na ma mademe na ma asimi mademe akletese muri kini so mane akle Fanta ni manso ma ke kletese asimi kletese jamana mademe lo ala ma tese jamana ko aya fo nyamma abrato fanya mademe aya mari jo atuna ma fi wali ma fi ko fa an frasi mo saba kanye la nyonka ko ka frasi to mademe ko ka jadi sikele don moto de ni ma wa mai ida kan lo ko muri ki so ma ya fa kam po ala barakiti na fias sirili la jo ila fias sirili ala bro la tiele jo kula te nyama Fanta muri le ko nyimba wo itina segina ni mala ibri bongo ala man so mo so tre ni mala itre jumani ini ala ile ka do le do ne ile wi do ko de ko ne tena muri ki so tali o ma fe ba ile tese kele la ima kele no ima sura ka kele no iba wa ko ni he nke to fili ala silani afanye prepare fili asiri le mati fili asiri le me ngalo ala man to le ma jo fili asiri le me o le ma iba wa ko ni force nke to fili asiri fili ka de mat me uruji wa ne da min ba be ile ele man ke to le silani ye urujita uzinye ulimanda tumaye ba ule kayima ba ko ule ne maye ibi roro hereti ko ye fili ya urujita problem fus to lan ka lo ide ko ni ba wa ko ala barakiti na te wala kusindi lati Fanta me lo mba wa ida me meta tu robeli la me kula rebeli ka mba rebeli kele bisa bankele muri ille ni ne re ba ke kele la ibanna kele tamwa tan luru ne le bi tan luru ne le kele na fongi Fanta ulo mbra yi te se ne la ille mo abo ne tu la ille mo kusane re tila kile di moko kwa wasu ulo kuna sini anga menga senero kuna sini anga meni be senero garabu urupu muri ki sone ala bara te ile refana ibake na Israel ile do yen la muna mai sarana chefu robo furo ile la muna mai sarana konte ala bara ki konva wuli la fa konva be ki kono chef ifuna nya fina ibake na la Israel la ri ndira o masifuna mais chefu era de RTU konva nana konva be ki kono Fanta ile igwa nakara futa adma mon chef Oropo che boy iba kumasia na fondola iti ya klisi Fanta nakara futa bora adma muri ire ndo abe kuna ipre tena kono nakara futa muri ki son talima bako ni nyenda ima kelelo ikini black kelelo ima kelelo ikini son kelema kone ila kone mamsa kelela minne mal mon chef aro ikani ya bako ila nena na samara na abona muri do abona bako na nyenda samara ala bara kiti na filia sile mati to muri ngalo iba waite signa fo Fanta kelemen ka to fo bia lo kwa to asimine de na ka kelen ba angolo mele tese muri tese fo do tese mama ibra fo nye filia uruzi ne
Fila ulizi yosi. Ba hera tiko. Ai di bulu kala wala jimburi bula do gona ko. Chef Marela. Amida ando sama ona. Muri na furana. Kele te. Kele he. Ibi jaman bo ntola ko. Ntola abrama. Fasa. Ntola. C'est vous era de la décision terre. Décision bon bra bo man ntola. Era de ma ordre di ko teaser ya. Bo nya bo man ntola. Yi jamana nki magi bana yi rupu Kenya be. Muri ajunta la fun. Ile ba yi wa. Ayo. Ntola. Waka ko wale ma ko mangene. Moi j'habite ta. Ta ko son. Ai vile ki wa fa. Ke wa. Ntola. Mangene. La teni. Ha? Muri ra fingi ki son wale ma. Ja ire mbela wale di manteni. Wale mangene. Wale mangene me. Ale fara na nyama imai. Kibe ke la sefu ma yi Europe Kenya le. Mo meni wala fangaro. Mo meni wala kelero. Ai kala ni. Fanka yalla, marfa yalla, maîtrise yalla. Nguri fanka tile la, maîtrise tila, marfa tibolo clicitida. Kibri black la ko to ala. Mbemba sato. Ne bemba sato aka crisi minuma. One muso ina malaka keke. Crisi bemba danga crisi tile da. Jongo fina. Bongo fanta kiti sala mo. Amuna iki ba. Muso ya kesu to. Amuna la yi bana ka. Amuna Europe. Bravo! Bon ntola ko. Non, ntola ko feu. Chef. Ko wale bima. Kena sasa. Adiwa, muri wa ke. Ko kan nato wa ko mangene ko telefone ko ile otole. Iwo tole. Bon. Ko muri ke wala. Mbanga lo muri bra wala bra kitin na. Ntola. No ile ko ni kele nyama ba ulo. Iya ni chenna ibra. Nyala. Ulo aneni ka Burkina kalero. Neni lani to ni wa fe. Rebeli yin na la kayo pa anfala akaya ma fo. Bo debe ulo cheni madia. Rebeli ke na lani soro bon sa bulu. Cheni nya rebeli na ma fo na. Rebeli ke na lani to kan mbo bra. Afonjuro wosa ni na amakuma. Muri okuma obe bulu ka yiru ya. Chama. Kama ta sasa ona na takito. Wa ko mra kala nyamo ya dima. Ko na kote. Ko mangane ko kribi jaje na ko suna. Orasma. Ndi madimise. Wako mangane ko ne mangane. Kuri se wala. Ko mra kala nyamo. Wa makele lo. Shap. Ita kala yi. Go ntesa fuji. Wa. Ko ndo na ro ko mangane. Ko mra ko ne so ka ona. Ko mra kala se fu ya di ma. Wa do. Wa. Ngalo muri ke wala je. Ada. Abrawa. Muri awanni mengalo do re na to de. Nta fe kwa. Ile la ko bila ko ina ko kala tele. Germa ine. Muri le ma bonyi ki kusa kala. On kusantre folo la mais si ça tout. Ire ba ko ko ba ke ko mangane. Ne re kali tumba ban ni kam prepare fliasiri. Ina ko ne wa ko ndena na. Ite na la fi. Ite. Ile ni ne re ba ke kala la bon ko ne ite la le ko ngifa. Ka jo iba. Ile jodi. Ma ko ni tu da ke na. Ile jodi la. Ile. Iba mo kana se ndi ju frante. Fale yo ba. Muri ti wala de. Hala iba ire fa ta wala. Garebu. Agwa ugasuma. Ne ba mburi. Ayi mu ko kutu. Chef. Ne te chef. Akana ko mo. Chef bami. Muri ba. Bi mamburi bo awan furula. Furula. Ko mun ko tuni. Furo sira bami. Iba bonguri da brile. Ko mun ko tuni. Aganga degole sa. Aganga degole sa. Ka degole ma wanya okoro. Mobili da ga wuli 6 ans. Mburi ma fanye ka te wala. Sergent. Rapo. Ama fanye ka te wala. Ngala ni sambre mana digi muri te wala. Allah iba ira fa te wala. Forcément. Mali ko tele ayi muri ko le nga te wala. Ngalo ke mini adi fa de suna te wala de.